Silav guhdarên delal şopînerên Dirbêsiyê FM her dem û demê we xweş be guhdarên me em li we vegeriyan bernama huner. Îro mêvanên nû mêvanê min in ji koma Serdem. Mêvanê me hîro wê stranên rengarenga em ê guhdarê we bikin em bi hêvî ne xeleka me gorî dilê we be. Mêvanê me hîro ez ê mêvanê xwe bi we bidim naskirin. Mezlûm Doxan mêvanê min e, Peyman Xelef ji Kerbetilî mêvanê min e û hevkarê wan Adem Doxan ji Amûdê mêvanê min e. Belê hûn bi xêr hatine hûn çawa ne? Baş in. Hûn ê strankê guhdarî me bikin berî em derbasî pirs û bersiva bibin. Tu zanî mamoste tu çi Em ê strankê ji we guhdar bikin. Em stranê folklorî bêjin dest pê Tamam. Saet xweş. Destê te sax be. Germa germa te stranek folklorî guhdarî me kir xirfanî te şolê kevin guhdarî me kir saeta te xweş be. Mamoste Mezlûm em ê ji de cim te dest pê bikin. Ji xwe hûn her sê hevalê hev hevkarê hev in di koma serdem de hûn dixebitin rast e. Çi bala te kişand tê berê xwe bidi koma serdem û tu di warê hunerê de bixebite mamoste Mezlûm? Bi rastî di mecalê hunerê de yanî ev ji demeke hîn ez zarok bûm emrê min 12 13 salî bû kêfa min ji karê hunerê dihat. Û ji xwe niha te got jî te got te rastan te xurfanî ji me re lêxist te te cewekî germ çêkir. Bi rastî tevlîbûna min ji hunerê û kêfa min jê re ji ber ku me ez zarok bûm em diçûn daweta wilo min ji xwe re li hunermendê ku li daweta distran. Ez ji xwe re li ser dikêm, ji xwe li wan dinarî kêfa min gelekî ji wan re dihat. Yanî min dixwe min digot yaw kengî ew roj bê ez jî ji xwe re li ser vê kursiyê rûnim, ez jî ji xwe re li bisqê xînim û ez ji xwe re strana bêjim. Û him bi him de de û heta min gihan vê astê û ji xwe niha îcar min tevlî koma serdem in jî. Koma serdem jî ji xwe ez bawer im yanî baş hatî naskirin di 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 mentiqê de û di civakê de yanî bi tevahî jî baş hatî naskirin. Bi stranê xwe yê şoreşgerî jî him bi stranê evînî jî û him bi stranê fliklorî jî yanî Koma Serdem ciyekî baş girtî di nava civakê de. Silavên taybet ji bo Koma Serdem û xebatkarê wê. Saeta te xweş be. Mamoste Peyman tu çawa yî? Tu bêdeng î. Sax be. Mamoste Peyman em te nas bikin. Em ji bi xêrhatina we dikin. Sax be. Ez Peyman im, ji gundê Kerbetilê me. Ser çavê min radiye. Ji ber ku demekî dirêj min kar û xebatê hunerê dida meşandin. Belê. Dora 15 sala pêtir. Di nava koma de jî min cih girt. Di koma Zîlan de bûm. Û salek jî di koma Serdem de me cih girt. Rastî dema ku koma Serdem hat avakirin xwestekî me jî hebû em biçiyana wê derê. Hevalê me jî alîkarî me kirin dixwestin yanî kesayetekî wilo Di nava hunerê de heq sal xebatê hunerê dayî meşandin. Li wê derê em jî karê hunerê pêş bixînin. Îca salekê yanî teqrîben salek em di nav koma serdem de cî digirin. Em em xebatê hunerê didin meşandin. Heta rojek roj. Destpêkê tu di koma Zîlan de bû. Piştre tu çû koma çawa karê koma çawa ye tu çawa dibînî baş? Wellay karê koma jî destpêkê de herkes bû zanin bi zehmetî dihat kirin. Bi dizî dihat kirin. Gelek zehmetiyê wê jî hebûn. Hêdî hêdî ew ew qalib hat şikenandin. Li gorî ew zehmetiyana jî karê koma jî xweş bû. Çixwendî bi dizî bû jî bi zehmetî jî hebû. Yekî ku eşqa wî ji hunerê jî hebe tiştekî li ber çavê xwe nabîne. Yanî me zehmetî jî dîtin li kêleka zehmetiya jî xweşî jî hebû. Em ne poşman in ku wê çaxê me di nav koma jî me cî girt. Em keda wan hevala jî ji bîr nakin. Kedê ku kesayetê ku bi me re zehmetî dîtin. Em silavên me ji bo wan jî hene. Silavên me jî ji bo wan. Û heta roja îro jî em ne poşman in di alî hunerê de. Belê. Mamosta Adem tu bi xêr hatî. Xêra Xwedê te. Çawa yî baş î? Sağ ol. Mamosta Adem em te nas bikin kesayeta te di warê hunerê de. Wek tu kîjan hunermendî dest pê bikî yanî xewnên me ro hene. Belê. Ev xewnana bi bi kar îcad bibe ra. Ew xewn vê bi kar yanî heya bibe bi ra. Yanî heya sibeha mirov di xewna de be tişkî bi tişkî ser tişkî nav. Destpêka me wek eya eya zarok bû. Kêfa min ji ji hunerê re dihat yanî. Çi stranê Eflam Kirtona ba, çi stranê kevin ba, yanî kêfa min ji strana bi şekil am re dihat. Esla min nizanîbû çi firq neqeba hunermendê daweta me îhtîramê hunermendê ê mesareha û ê ê karnavalê mezin. Min stranê gişa hefiz dikir. Min gişa da ber hev. Erebî û Kurdî. Erebî Kurmancî û Umm Kelsûm bigir û di û di Ehmed Şêxo re derket. Fêm kir ji min. A. Û ca de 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 heyayê ca wek tu bê min xetek ji xwe re dît. Belê. A. Teb'an mirov îca bi civaka xwe diesirê, bi zimanê xwe diesirê, bi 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 luxetê xwe diesirê, bi ê hawirdora xwe diesirê bi şekil am. Îca bi bi hukm min û ca min jî ji min mukewin li Mardinlî wek dibêjin. Mukewin Siryanî Mardinlî Slavê me ji te re jî. Slavê wan jî ekîd ji ji we gişar hene û ji guhdara jî. Fe ew jî yanî tesîrek li bandorek li me kir. Û bi hukm numeroja derdikeve îxtîlatê dike. Û teyî sosyal medyayê jî vê vê ji 2010 bûr de em bûn xort wilo me me bîra dinyayê bir îca îca me qati'ê vîdeo ê ê ê filanên Tûnisî meselen derdiket ê meselen Kurdistana ê Îranê jî derdiket ê meselen ê Bakurî jî derdiket îca giş derdibin Dibin çi ji te re giş te ji te dibin zexîrak, giş te dibin xilfîk. Îca wilo heya îca em giyan asta ana ku Adem pêşiya te sekinî. Ez bawer im tu stranê Merdelî distirê. Merdelî be, erebî be, erebiya. Strankê ji te guhdar bikin tê çi guhdarî me? Kêfa tê çi dixwaze? Na wala ser kêfa. Erebî kurmancî çi dixwaze? Ser kêfa. Nizanim me hazirtiya erebî jî kirî bi xwedê û Strana herî kêfa te jêr tê. Ê bi xwe wala huner gişî kêfa min gişî didê. Kêfa min hunerê gişî didê. Hûn strana ji xwe stran hene hûn hûn bi hev re jî dibêjin. Berî em derbas bin dengê te dihat min te mawalek digot mawala gelekî xweş bû. Ew stran strana Mêrdilî bû ew xwe a Cankarat bû. Belê. Cankarat zanibê wek dibê Ebûl Ugnî li Merdiliyê li Cezîrê Cankarat e. Rehma Xwedê lê be. Em karin wê diyarî te bikin. Em ji te diyarî guhdara jî bikin. Em ê ji te guhdar bikin. Ya, kam bisrê. Ya. بعد ما طار ليل الدنيا هوى ومطر ضلال ضلال الترين قعد ما طار ليل الدنيا هوى ومطر يمطر ضلال وتايجي يا ياخد من احد خبر يا ياخد من احد خبر قرب الله صبر قرب الله صبر ضلال الترين قاعد مطر برد الدنيا هوا ومطر ضلال الترين قاعد مطر ليل الدنيا هوا ومطر ينطر ضلال تايجي يا ياخد من احد خبر يا ياخد من احد خبر قربان لمطر. اجا الترين نزلوا البشر لا جا ضلال ولا جا خبر. اجا الترين نزلوا البشر لا جا ضلال لا جا خبر. من قحر قعد بكي من دمعته عمين نظر. من قاحر وقعد بكي من دمعته عمين نظر. من قاحر وقعد بكي من دمعته عمين نظر. من دمعته عمين نظر قرب الله الصبر. طاف الفؤاد تعبى قحر لا حالته ما تقصبر. طاف الفؤاد تعبى قحر لا حالته ما تقصبر. حمل همه قام ومشي راسه في ميت مضاع سطر. حمل همه قام ومشي راسه في ميت مضاع سطر. حمل همه قام ومشي راسه في ألف مضاع سطر. من هالدنيا قلبه انكسر قربان. صبر وي دست خوش. هر هبه الدنيا. Gelekî xweş e. Ev folklor bi şekî. Piçekî folklor bû. Qiseta wê jî yanî yekî ber yanî û meheta trênê yê berê tê trên bû. Ana ferza vê piştî vê vê dawî trên nema. Trên nema. Mamosta Adem strana te Mertelî dihat. Kê kê hişt tu van strana bêjî û kê te perwerde kir li ser? Xalanê min. Xalanê te. Xwe xalanê min Mêrdilî nigiş te yanî malê Dê dê karib ba vî tiştî merûf fêv kir. Fe cami erebî erebî bi hukm em malê erebî diştexilin bi hevre. Bavê min kurmancî mir diştexil zaten bes cami zêde erebî mir diştexil. Ê mêrdelî mêrdelî tu der diştexile ji barî te dielime. Îca tu li seqafeta mala kalkê xwe jî guhdarî dike. Binê bê mala kalkê te çi diştexilin çi guhdarî dikin. Ewil îca ez elîm. Û tu fêr bû. Ez fêr bûm. Te bi xwe stran nivîsandine? Walla em stranek nivîsand jê dibên belak. Belak. Eşlî fi dinyê belak. Eynî emyet min belak. Yanî û xwe giş belak jê dibên zecil. Ev new'ê wexta mirov ê helbestvan ê helbestvan zanî mana zecil. Inu meselen nefsa belakê bes her ştexaliya belak bi rengekî tê. Yanî belak inu wek a ewil belak tê inu walla beley inu tu beleyî ser min. A di belak inu bê te. A di belak meselen bi rengekî dî tê. Ev jê bên zecil. Mûlo danîbû. Ez bawer im telîfonek bi me re ye, em telefona xwe bigirin. Yala hadi. Elo merheba. Elo. Elo, kerem ke. Merheba, tu çawan î? Ser çavê min gelkî bi xêr. Tu exbarê we çi ne? Înşela hûn baş in. Baş in, tu sax be. Em karin te nas bikin? Asim ji bajarê Dirbêsiyê. Ser çavê mamosta Asim. Em bi xêrhatina mêvanê te dikin. Yek bi yek ser çava hatin Dirbêsiyê. Wellahî em ji wan re serkeftinê dixwazin. Dengê wan xweş be û wek wek dibêjin hatine bajarê me em ke spasiya we jî dikin. Birama we Radyoya Dirbêsiyê we spas dikin. Tevî biramê xweş. Em endamê mêvanê we jî silav dikin û serkeftinê ji wan dixwazin. Serkeftin ji bo te. Gelek spas. Yek bi yek em navê wan nabêjin, yek yek silava ji wan diçînin. Silavê me ji bo te hene hevalê Asim û çi kesin ku li me guhdar dike gelek spas ji bo te. Spas ji bo birramcê we jî û ji bo radyoya we jî û spas ji bo we. Saet xweş. Ser çava be gelek. Silavê. Ser serî. Silavê me ji mamosta Asim rê ji xwe dengê wî me bihîst tevlî me bû. Belê em werin cim mamosta Peyman. Mamosta Peyman em ji te nas bikin. Herî zêde taybet di çi strana xwe xwe li çi rengî digire? Stranê hunerê di warê hunerê de xwe li kîjan rengî digire? Rastî destpêka ku ez elîmê me ji bona strana û karê hunerê gelekî min xwe bi mewala girt. Dengbêjî. Dengbêjî. Pir ez li aliyê dengbêjî min xwe girt û li kêleka wî stranê şoreşgerî, stranê evînî. Ew jî li kêleka wê me ew jî dida meşandin. Ema pir min li alî mewala wan Dengbêjî te xwe. Kîfan pir jê da. Berên derbas bin te mewalek got dengê te gelekî xweş bû tê de. Mewal jî hazir hebûn me ji bona bernameyê me hazir kir. Ana me ji te guhdar bikin. Ez pirsekê bikim dema ana dibi kom hûn têkiliya xwe bi hev re çê dikin ema hûn stranê hazir tînin hûn têkiliya xwe bi hev re çê dikin hûn çawa tensîqê di hev bi hev re çê dikin dema hûn wê stranê qeyd bikin? Erê em em hevdu kom dikin em yanî ne kesayetekî tenê mesela ma em strankê çê bikin û eynî deqê de em binivîsînin û em bikin klîp û em derxînin ev tişt yanî me li cem xwe hevalê xwe me nedît em Nirîna gişî dikin yek, em gotina dinerin, em em li hevdû bela dikin. Nirînê xwe giştikî em dikin yek û em em bi hevdûr dibêjin. Ama wilo kesayet û ferdiyet em nabêjin. Ama wextê me re giştikî yek bi tiştekî xweştir derdikevin. Zehmetî wer derdikevin dema Ê zehmetî heye wê hebin. Wek çi ne zehmetiyê we di warê hunerê de? Zehmetî wê hebin li ser nivîsandinê hebin. Yanî kêm zêde aneka Em gelekî em nizanin binivîsîn. Em herin cem nivîskarekî em bêjin kanî mesela tu zanî strana binivîsîn, tu helbesta binivîsîn. Ê me li me em karin binbêjin. Ji ber wilo em zehmetiya dikişînin. Îca an yani di nav me de hene silavê me ji bo hevalê Asim jî hene. Ji bo hevalê Ömer jî hene. Em spasiya wan jî dikin. Yani hêdî hêdî ew zehmetiyana ji wê bên derbas kirin. Bên derbas taban me re nexebit zehmetî nayên pêşiya me re. Ma ne teab jî xweşî jî tune ye. Rast e belê. Mamoste Peyman ez bawer im germ e. Erê germ e adî ba. Xweş e. Havînê we. Mewalkê ji te guhdar bikim. Tamam mewalek min jî heye. Belê te nivîsandî. Wallah ne min nivîsandî a keçika me dika min e ne li vê derkê li derve ye. Slavê me ji bo wê heye. Slavê min ji bo wê hene û ji bo wê ji bo we jî temaşevana hene. Em diyarî wê dikin û em diyarî we jî dikin û guhdara. Em ji te guhdar. Ya dêr bermanem go dilal ji me xeyrê lo bi serê ket. Mal xerab manem go du kêç xarê hor bo lo bi ser delê ket. Vê sibekê dilê min sêwleka Xwedê ji her du dilan dil şewitî lo agir pê ket. Mane min got hawar dila lo tu delalî. Mal xerab bû malê min got vê sibê kêz hatê malê lo tu ne li malê. Wêro dîn û malê min got bi dil reşo lo lo be dilê te. Mal xerab o malê min got wê serê skakê me sekinê lo sirabê tê. De were destê xwe bi navêna destê min de Wez û xelka delal me hevdu birevînin bê mirnika malê xerab lo bîra kê tê. Mane min got hawar dilalo tu delalî. Mal xerab o mane min got vê sibê kêz hatê malê lo tu ne li malê. Kwêro din û malê min got kir be dilga xwe van bişewite lo gundê me ye. Mal xerab o malê min got bi qelemê û bi defterê lê sed mal heye. Gava delalê dilê min keçikê berê xwe da welatê xerîb û gurbetê. Devê sibekê kerbe dilka xwe pan li serê min keçikê xerabeyê. Mane min got hawer dila lo tu delalî. Mal xerab o mane min got vê sibekê ez hatê malê tu ne li malê. Tew tew tew. Wey saet xweş destê te sax be dengwestê te her hebe li dinê gelekî xweş bû. Îca ev mewal 12 meqte'en mamoste. Dirêj. E dirêj 12 yani yekî ku nefesa wî encax dirêj bikare bibêje îcar em sê meqta dibêjin. Gelekî xweş bû destê te sax be. Te xwe perwerde dikê mamoste Peyman li ser nefesa dirêj dengbêjî bêhnekê fire jê lazim e. Erê bêhnek fire jê lazim e. Hîna em nikane wasta ku em bêhna wilo tu dibêjî îcar em hêdî hêdî em. Giyayê astekê tu dibêjî. Em dibêjin em ê yanî em ê xwe bikînî. Kê bandor li te kir li warê tu ji dengbêjiya hez bike mamoste? Wele metka me hebû. Belê. Metka me a xwediya vê vê stranê. Ji bo wê hene û ne li vê derê. Wê keçika wê ji wê elimî û em jî keçika wê elimî. Yani malbat giş hunermend. Mala hunermend. Ji ber wê tesîr li me bû. Belê. Em ana we stranek we bi hev re têkiliyê xwe bi hev çêkirî we hazir kirî gi hûn li vê derê ji me re bêjî. Xwedê me hazir na û stranê me hene ku bi hev dûr in bes me haziriyê welleh me nekiriye ji bona vê me haziriyê nekiriye. Mamoste Mazlûm tu bi xwe te dest pê kir em werin cem te di warê hunerê de herî zêde tu xwe kîjan rengî digire? Tu xwe di kîjan rengî dibînî? Mamoste dizane di warê hunerê de çawa ez nikarim xwe bi rengekî tenê bigirêdim. Yanî meselen ez stranê daweta jî dibêjim, ez stranin ê ku yekî ji xwe rewne û lê guhdar bike semaî, stranin folklor ez dibêjim. Yanî ez gelek renga dibêjim, ne bi rengekî tenê bi sakin girêdam. Kêfa te ji xurfanî û şolê dîlana tê? Xurfanî gelekî xweş e, îştegalî jê re nabê û Xweş e. Ew jî em ji Amûdê bûn Amûdkî yanî xurfanî gelekî xweş e yanî wek çawa civaka me yê xurfanî yanî kêfa her kesî jê re tê. Mesela çawa bisqa xurfanî lê dikeve her kes dinare pê kêfxweş dibi yanî kêfa zaroka jî pê tê kêfa mezina jî pê tê. Belê. Tu xwe di warê evînî de di warê şoreşgerî de tu xwe tê dibînî jî? Ji bilî Di warê evînî jî di me stran gotine, di warê şoreşgerî jî stranê me hene. Bes herî zêde tu xwe di xurfanî de. Di xurfanî de di warê xurfanî de. Dengbêjî te te nehewlandî tu bibe hevala. Erê ez wan jî dibêjim çawa ez warê dengbêjî jî dibêjim ez wan jî dibêjim. Belê saeta te xweş be. Mamosta Adem em werin cim te. Wek têkiliyê xwe dema hûn di komê de hûn bi hev re çê dikin, tu wek hunermendekî merdelî tu tevlî wan dibî yan kurmancî jî yan Belê ew heseb xisûsiya stranê dimîne. Belê. Yani ana stran hene te dihetimînin û tu mêrdilî îstemal bikî. Te dihetimî tu dengbêjî îstemal bikî. Yani her yani çi mana kom yani Gul û gul wek wek bistanek. Her yek bi rengekî, her yek bi bêhnekî, her yek bi bi fe wexta em dirin her yek û û û karek wî heye vê li vê vê koma hanî. Ji beytek beytek şi'r heye ke erebî heye kevn e. Dibê el asabi'u fil yedi xemsetun ve ala miqbad seyfi wahidun. Fe ev tilîk di destê mero di pênc in. Bes wexta dê şûr bigire destek. Fe em ji wexta em dirin komê em em destek in. Em destek in em nîqaş çê mesela vê stranê em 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 hilbijêrin ya na çima na û çima erê jî. Ne bes çima na jî. Yani yani çim sebeb çi ye. Lehna wê em diqerrîn bi hev re. Taban yani tu bikine ki illa derina mesela em dikevin nîqaşekê de mesela bîkûn kêfa mezlûm ji wê stranê hat kêfa Adem jê re hat. Divê tu mezlûm qane bike nû bine ev rengê hanî Tê tê xwestin ana di vî wextî tê xwestin. Te fêm kir mesela. Aholoyî em hevdû dikemilîn. Pirsa te bi aqlê min bersiv daro. Saeta te xweş be. Ji xwe yek yekî dikemilîn. Di kom ji bo wilo berî pirsa min ji hevala Peyman re jî re bû. Kom yanî çawa min dixwest di warê hunerê de yani mînak hûn strana wan bi xwe çê dikin yan hûn dirin dibin mêvanê helbestvanekî hûn Stranê jê digirin. Yanî hunermendê me yê vê demê de ez bawer im yanî kêm herî kêm yanî ew dinivîsînin kêm dinivîsînin. Wekî din dibin mêvanê helbestvanan û helbestan ji wan distînin bi awaz dikin dikin stran. Pirsa min di vir de ji we win çima taybet hunermend îro nikarin ew bi xwe rajin pênûsa xwe binivîsînin? Zehmetiyê hene. Kerem ke pirsa min ji we hez Bine tizanî çawa ez ê raya xwe bidim. Taba raya hevalê min jî heye. Karim ji raya xwe bêjim. Raya min divê divê mijara hanê de wek dibê çawa mis iştegalî kulu ameten erebiyê dibê trik el-xibz el-xebbaz. Nihne kema terekna el-xibz el-xebbaz. Ez bi raşt dibêjim. Yani îro roj min hat û nivisand xeyo ez bibim hunermend û ez bibim helbestvan û ez bibim muwezze û ez bibim ma. Nazabite. Nabe yani gerek fêm kir ji me. Her yek karê xwe bike. Leno ew ê ku helbestê deyne demekî wê heqê bidê. Wê wê nefesa yê biçikîne. Fê xelas karî wî. Ê bo zîne mesela slavê me jê re ye bo Ehmed mesela. Ji gundê Sincaqê slavê me jê re. Slavên taybet ji bo wî. Camêr xelas zanibû muwezze. Tiştekî ji xeynî tewzî'ê jê nayê xwestin. Mezlûm perça kwînî du deqa heye wê mezlûm du meha ser wan du deqa perwerde bike. Bine heqê yê daye û heqê yê daye û heqê min jî da. Ev ji bo wilo êm reya min û kişter ku em daneynin. Walla em datînin jî. Yani wexta lazim dibe em datînin. Datînin. Em datînin. Pirsa me ev bû. Em datînin. Bes ke ke emel em hevdû dikin. Yani Adem Ştegalî ji bo koma serdem stranê me hen yani stranê me yê ku hevalê me çêkirine ji hundirê komê bixwîne me stran çêkirine. Ser şehîdan e, ser erkê xwe parastin e. Rastê ji xwe vîdeo klîpê we hatine nişandin li ser rûpela Facebookê û YouTubeê û we dişopînin. Di vir de yanî me dît stranê we ja pirsa me hûn pênûsa we çawa yê rengîn ê di gotinên qelew û sivik saeta we xweş be hema demê de em dengbêjiyê mewalekê ji te guhdar bikin mamoste Mezlûm. Ser çavan. Tê çi mewalê guhdarî me bike? Em ê mewalekê ji bo bêjin mewalek Em ji te guhdar bikin. Bêje hawer dilal hawer dilal hawer dilal ya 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 Emîna heyran serê min qurbanoy çem ji çemê no bişelî Ma mîrata xwedê min dî kelek vana keleyek berdewam dor dor gilî. Dilkevê xweş e mal xirab û ber di salê de wî no potanî. Zewac xweş e mal mîrata li zozana dor koçerî. Bazê dinê min keçikê ew qesratê qumandarê dor qolotî. Deqweta fasî û berekan xezalê min a marînê dor nizerî. Agimala Xwedê ji te re çêtir e ji axatiya arimaniyê kuro. Bêje hawer dilal hawer dilal hawer dilal ya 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 Emîna heyran serê min qurbanoy ew çi silav e ku te şandê lo ser silav Weze slava dilalê dilê xwe re bela Xwedê têxme qutiya zîvî lo dibzirav Weze bişmeke berda jorîn awaleke berda xwarê koçiya bavê nazor wê mezelan Avêm Piştî Emînê Ehmed bavê Şukrî Sarê Sîqal li me heram bê yadê min kes nayay Avêm Min xwarî bi Quranê bi Tewratê bi Încîlê bi Zêmê Bûrê lo bi kelay Avêm Daha wer delal tu delalî kuro. Te û mamoste Mezlûm. Saet xweş be. Sağ be gelek spas. Xwe me wan dirêjtir e bes heger em bêjin wê bername giş pê xelas be. Dema me hindik e bi xwe de ji bo hunerê wan dikin. Me ji ber wê me hindik bû. Mamoste Mezlûm ev dengbêjî ya kê ye? Bi rastî evaya gelek kesa gotiye. Yanî niha ez nizanim ji te re bêjim a filan e yanî heger a wî derkeve yan ne a wî derkeve. Ji ber gelek hunermenda eva han gotiye min jî ji xwe re ji hunermendekî higirtiye yanî. Erê. Û te wekî awaz te xwe tê dîtî vê dengbêjiyê. Erê min xwe tê dîtiye. Ji ber kêfa min jê tê. Gelekî xweş bû. Gelek spas. Ji xwe dema me her diçe ber dawiyê diçe em naxwazin wê qezenc bikin. Mamoste Peyman Em hinkî li ser te nas bikin di warê hezkirina te ji warê hunerê re. Ez çi xwendî bêjim ez kêm dibêjim. Rast e belê. Dema em çavê xwe vekirî ema min huner dîtî. Belê. Emrê min dora ez bêm 10 sal ez ketim nav xebatê hunerê. Bi koma rû bi hevala rû û heta roja îro jî. Îca salekî do ez dûrî hunerê ketim wek însanekî ku şîrê dayika xwe qut bibe. Eywa. Wek tiştekî ji xwe winda kiribû. Wilo bû ji min. Hêdî hêdî dîsa em vegeriyan hunerê. Yanî çi xwendî ez qala hunerê bikim jî ez ê qey zirbekî wê jî nabêjim. Ji ber ku ez pir bi hunerê bi girêdayî me. Dema tu dengbêjî, tu mewana xwe dibêjî, tu bawer dikî tu hestekî digihînî guhdarê xwe mamoste Peyman? Erê wala nizanim ez yanî ez dibêjim ez digihînim wan. Ji ber ku yanî di nava civakê de yê tu dizanim wê çixwa civak ji kesayetê hunermendekî tê hezkirin nêzîkatiyê wan çilo in. Yanî ez jî kêfxweş mesela wilo milet mesela însanekî wilo hetan roja îro bi hunera xwe bi girêdayî û huner dayî meşandin jî slavê min ji bo wan henin rastî jî em çi xwendî karê hunerê di nav vê civakê jî bikin em kêm dibêjin. Dema ku em em strana dibêjin û em çi xwendî em xwe bi dengbêjiyê bi girê didin û em çi xwe karê hunerê dikin em dihesin hîna jî em kêm in. Mesela em stranekê dibêjin ha em yeka din ê bêjin min belkî wê xelas bibe. Nizanim em kesayetekî hin dirê wilo ye. Îcar heta ku em karibin jî em ê xebatê hunerê bidin meşandin. Em em zêde bikin û em kêm nekin. Belê. Saeta xweş be. Mamoste Peyman dengbêjiyekî bi kurtayî tê. Guhdarê me bike dema me nemayî em ê xatirê xwe bixwazin. Wala ez karim miqtayekî dewrêşî Evdî bêjim. Em ji te guhdar in. Tiştekî xweş e. Were bê mal ez ê bêjim. Were bê mal. Tamam. Were bê mal, were bê mal, were bê mal, were bê mal. Were bê mal, tu nesêvê hewesa dilê xwe re man to kê bajariya bejna te kem. Were bê mal tu nesêvê hewesa dilê xwe re man to kê bajariya bejna te kem. Were bê mal tu nesêvê sêvê melesê sal 12 me paşîna xwe da bigerînim. Rokê Remezanê sehar û fitara xwe bide vekim were bê mal, were bê mal oy. Sewdaya çavê te me, wez heyrana bejna te me were bê mal. Were bê mal oy. Wê saet xweş. Spas gelkî me me wan mihazir nekiribû ji hilo miqtar tenê mihazir kiribû. Gelekî xweş bû saeta te xweş bû. Belê mêvanên ezîz li vir em digên dawiya xelika xwe bi rastî hûn bixwazin tiştekî ji guhdara re ji ciwanên nû re dest bi hunera xwe kirine ji gel re hûn bixwazin tiştekî bêjin kirin ki. Em ji kû derê bêjin ji min de ji Adem de. Walla hûn zanin. Carek di em jî spasiya we dikin çi kesin ku li vê derê kar dikin em spasiya wan dikin û çi kesin ku li me guhdar dikin. Silavê me ji teva re hene û silavê me ji koma me yê serdem jî re hene, hevalên me yên ku me guhdar dikin. Û em ji çi ciwanê xwe re bêjin, ciwanê me em jî wek şîretekê em karin bêjin yanî li hunera xwe xwedî derkevin, li şoreşa xwe xwedî derkevin. Yanî ez bawer im şoreşek berfireh li vê derê hatî meşandin bi dikare bi hezara strana û filma û tişta jê derxîne yanî şoreşek berfireh hatî meşandin. Em karin vê bêjin û silavê me ji bo teva û saeta we jî xweş. Saeta te jî xweş be. Sax be gelek spas. Em jî em spasiya we dikin ku îro em bûn mêvanê bernama we. Em spasiya hevala dikin ku me re alîkar bûn. Em kêfxweş bûn îro ku me li Dirbêsiyê ev bername qedima. Ji bona ku ev ciwanê me rastî jî yê ku ku hunerekî wan hebe destpêkê divê me dibên huner û ziman. Divê her kes Yani li hemberî vî tiştî bisekinin. Em hemlakî hunerî dest pê bikin em karibin yani em her astengiya ku em derbas bikin. Slavê me ji hemû ciwanan henin. Em xwedî li hunera xwe derkevin li çar perçê Kurdistanê. Û slavê me jî ji hevalê me koma serdem re henin hemû guhdara vana hêja û hevalê me ser kamîrvan û hevalê hazir û ji bona te jî em spasiya we dikin. Spas xweş ser çavê min. Mamosta Adem tê tişkî bêjî. Ê min silavê min ji we re. Wela min programek hazir kiribû lê belê wext nema. Wext nema. Ne wext nema. Û ez diyarî ca xwe jî dikim silavê min ji ca min jî hene. Silavê me jî ji bo wê taybet. Em ê xatirê xwe bixwazin û me bi stranek xirfanî me dest bi dawî bikin bernama xwe. Belê guhdar û şopînerên Dirbêsiyê FM ji xwe hûn dibînin li vê de em digên dawiya xeleka xwe heya xelekeke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de li hêviya me bin heya xelekeke din bi mêvanekî nû stranên nû rengarenga em bi hêvî ne ku xeleka me hîro gorî dilê we be bi xatirê we. Dele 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 dele.